Ирон адӕмы рагон истори, сӕ алӕмӕты культурӕ ӕмӕ удварны хӕзнатыл хъуыды кӕнгӕйӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыдон мингай азты дӕргъы дӕттынц Хуыцауы раз стыр фӕлварӕнтӕ, сӕ удыхъӕд, тых ӕмӕ хъару алы уавӕрты ӕвзаргӕйӕ. Кӕддӕр скӕсӕнӕй ныгуылӕнмӕ хуыздӕр ӕмӕ бӕркадджындӕр зӕххытӕ уыдысты нӕ фыдӕлты бары. Хуыдтой сӕхи хуры цот ӕмӕ уыдысты рухстауӕг, кадылмӕлӕг, лӕгдзинады, адӕймагдзинады хуыздӕр миниуджытӕ ӕндӕр адӕмты хсӕн парахатгӕнӕг. Скифты, сӕрмӕтты, аланты ӕнӕнымӕц знӕмтӕ сыххӕст кодтой а-зӕххыл сӕ хӕсӕвӕрдтӕ ӕмӕ ӕнустӕм ацыдысты ӕцӕг дунемӕ. Кавказы хӕхты астӕу та сӕ байзӕддӕгтӕ чысыл ирон адӕм хъуамӕ дарддӕр хъахъхъӕдтаиккой фыдӕлты дунеӕмбарынад ӕмӕ зӕххыл ӕмбал кӕмӕн нӕй ссарӕн, уыцы стыр хӕзна ирон царды ӕмӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Уый уыдис карз фӕлварӕн. Хъуамӕ базыдтаиккой цӕрын дурты хсӕн, зӕйцӕуӕнты, ӕвадат кӕмтты. Уыцы зын уавӕрты адӕм уӕддӕр тынг хорз сарӕхстысты сывӕрын ирон ӕхсӕнады фидауцджын ӕмӕ фӕрнӕйдзаг цардыуаг. Хӕхбӕсты хибарӕй цӕргӕйӕ, уыдон ноджы ирддӕр цӕхӕртӕ скалын кодтой ирон ӕгъдӕутты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уӕдӕ ныры дуг куы райсӕм, уӕд уый та у нӕ удварнӕн ноджы бӕрнондӕр фӕлварӕн. Ныр кӕд цӕрыны уавӕртӕ фенцондӕр сты, цивилизацийы фадӕттӕ лӕгӕн бирӕ уӕрӕхдӕр фадӕттӕ дӕттынц, уӕд иннӕмӕй та цард сси змӕст, хъомпал, ӕмӕ ныр адӕймаджы хъӕуы ноджы фылдӕр тыхсын ӕмӕ кусын йӕ уды сыгъдӕгдзинадыл, цӕмӕй ироны ном кадимӕ хӕссын бафӕраза. Уымӕн ӕмӕ иуӕй нӕ удварн нын хъахъхъӕнӕг хӕхбӕсты цӕрӕг бирӕ нал ис, иннӕмӕй та рагон хъӕутӕм дӕр бахӕццӕ сты нырыккон царды ивддзинӕдтӕ ӕмӕ ӕцӕгӕлон уагӕвӕрдтӕ. Ацы хъуыдытыл нӕ бафтыдта нӕ балц Ирыстоны рӕсугъддӕр кӕмттӕй иу Куырттаты коммӕ. Абон уӕ мах хонӕм рагон хъӕу Хохы Дзуары хъӕумӕ. Йӕ цӕрджытӕ сты абоны дуджы дӕр ма зӕрдиагӕй чи архайы ӕмӕ хорз чи арӕхсы фыдӕлты гъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын, уыцы фӕрнӕйдзаг ирон адӕмӕй. Зӕронд Дзуарыхъӕу кӕнӕ Хохы Дзуарыхъӕу ӕрбынат кодта хибар фӕсфӕд ран чысыл хицӕн комы. Уый ис Куырттаты комы сӕйраг фӕндагӕй иу-дыууӕ километры фалдӕр галиуырдӕм фӕзилгӕйӕ. Дӕргъӕвсы коммӕ цы фӕндаг цӕуы Куыртта ӕмӕ Тӕгайы мӕсыджы рӕзты, уырдыгӕй та йӕм ис ӕркӕсын бӕрзондӕй. Хъӕу тынг рагон кӕй у, ууыл дзурӕг сты йӕ цымыдисаг архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ. Егъау дуртӕй амад фидауцджын мӕсыг, гӕнахты, хӕдзӕртты хӕлддзӕгтӕ ӕмӕ миназон зӕппӕдзтӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ. Хъӕуы ном дӕр хуымӕтӕджы не схуыдтаиккой фыдӕлтӕ Дзуарыхъӕу. Фыццаг дзы адӕм кӕд ӕрцардысты, уый ничи зоны, фӕлӕ абоны мыггӕгты фыдӕлтӕ ам куыд фӕзындысты, уый тыххӕй дзурынц рагон таурӕгътӕ. Сӕ иумӕ гӕсгӕ Куырттаты комы ӕрбацӕуӕны Аланты дуджы фӕстӕ астӕуккаг ӕнусты бӕрзонд рындзы сӕрыл фыццаг ӕрцардис Сидӕмоны байзӕддаг Хӕкъуына йӕ ус Аламасимӕ. Дӕр ӕрцарди Хӕкъуына, уый ӕрбацыди цуанон лӕг. Кӕцӕй ӕрбацыди, зӕрӕй нӕ зонын. Ӕз ӕй афтӕ фехъуыстон. Мӕ хом ӕрцарди. Мӕн уыди сывӕллон лӕппу. Мӕ уӕд йын ӕй ахастой Кабардайы, дам, ын ӕй, в общем, цуаны уыдысты ӕви хъал адӕм уыдысты комы кӕмдӕр ӕмраз кодтой. Мӕ сывӕллон адавтой. Мӕ лӕппу схъомыл и, мӕ куыд хъомыл кодта, афтӕмӕй ӕлдарӕн йӕ чызджы, ӕз ӕй куыд фехъуыстон, афтӕ йӕ чызгимӕ балымӕн и. Мӕ чызгӕн радзырдта, афтӕмӕй афтӕ, ӕз дам, афтӕмӕй афтӕ, Георгимӕ кӕцӕй Мӕ, дам, ома, алидзин мӕ амардзысты уӕддӕр. Мӕ чызг афтӕ зӕгъы, афтӕ, дам, бакӕнӕм, мӕ бӕхтӕ бакъуылых кӕндзыстӕм сӕ дзӕбӕхдӕр. Мӕ, дам, нӕхицӕн та, дам, алидзын бар куыд афтӕ. Разы сты чызг ӕмӕ лӕппу. Уӕлӕсыхы ӕрбынат кодтой, ӕхсӕвиуат кодтой. Мӕ хӕкъуына кӕсы, дӕлӕ фӕздӕг кӕлы. Мӕ йӕ усмӕ дзур, дӕлӕ уыцы бынаты чидӕр лӕууыди мӕ чи сты, цы сты. Ныр лӕппу сылгоймагӕн бабар кодта, чызгӕн. Сылгоймаг дӕм куы рбацӕуа, уӕд ӕм де ргом раздах. Нӕлгоймаг, уӕд ӕм дӕ чъылдым сыздах. Ам дӕм ахӕм ӕгъдау и. Уӕддӕр ӕй гыццылӕй адавтой, фӕлӕ ма хъуыды кодта йӕ хабӕрттӕ. Мӕ сӕм сылгоймаг ӕрымыста хӕкъуына. Мӕ сӕ ныццыди, мӕ сӕ фӕрсы, чи стут, цы стут? Мӕ сылгоймаг йӕм йе ргом раздӕхта ӕмӕ йын бамбарын кодта, йӕ ардыгон афтӕ афтӕ сывӕллон кӕддӕр адавтой. Мӕнӕ ралыгъдыстӕм, мӕнӕ ам стӕм. Мӕ уыйадыл фӕстӕмӕ ссыди хӕкъуынамӕ ӕмӕ йын рахабар кодта, мӕнӕ дам нын цы сывӕллон фесӕфти, уый сыздӕхти мӕ йемӕ бинойнаг. Ӕз ӕй куыд фехъуыстон, йӕ мӕ фыдымад куыд дзырдта, афтӕ. Мӕ уӕд ай скӕнӕм сӕ нӕхимӕ бынатмӕ. Мӕ бынатмӕ ссыдысты, вӕййы афтӕ ӕрцардысты. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Ханджерийы фырттӕ уыдысты Куыртта ӕмӕ Тӕга. Куырттайӕн уыдис ӕртӕ фырты – Уӕлӕсых, Тымбол ӕмӕ Найфон. Уӕлӕсыхӕй рацыдысты Богъатӕ, Цаболатӕ, Жоранатӕ, Хъоротӕ, Джерджиатӕ. Найфонӕй Брытъиатӕ, Тотыратӕ, Фӕрниатӕ, Хӕдарцатӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Тымболӕй рацыдысты Есиатӕ, Мамыхъатӕ, Узегатӕ, Дзодзыккатӕ, Хъамататӕ, Къаболатӕ. Уыдон ӕрцардысты Куырттаты комы алы хъӕуты. Цалдӕр мыггаджы дзы ӕрбынат кодтой Дзуарыхъӕуы. Фӕстӕдӕр ма ардӕм ӕрбафтыдысты мыггӕгтӕ ӕндӕр кӕмттӕй дӕр. Хохы Дзуарыхъӕуы алы заманты цардысты дӕсӕй 17 мыггаджы онг. Цопанатӕ, Бӕрӕзгатӕ, Чъерджиатӕ, Мамыхъатӕ, Богъатӕ, Бесатӕ, Датъритӕ, Гӕздӕнтӕ, Узегатӕ, Дудиатӕ, Куыдзиатӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Гӕмсыры ӕфтон зӕронд лӕг ӕмӕ дзырдта, ам 17 мыггаджы царди, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ нӕ бахъуыды кодтон се ппӕты мыггӕгтӕ. Ам царди Гӕздӕнтӕ, Бӕрӕзгатӕ, Цопанатӕ, Джерджиатӕ, Зобелатӕ, Богъатӕ, Куыдзиатӕ. Уыцы мыггӕгтӕ дзы зӕрыййӕфтон. Ӕруалӕм Хъолоты бынӕттӕ, цӕрӕн бынӕттӕ. Ис баззадысты уыдон дӕр сӕ хӕлддзӕгтӕ иом сты. Уартӕ уым та къуыдиат хӕдзӕрттӕ, уартӕ тигъыл, уартӕ уыцы ран. Ӕрнӕуи та хъӕу дӕлӕсийы фарс, уым та Богъатӕ, Зобелатӕ ӕмӕ ма цалдӕр мыггаджы мӕ цӕст нӕ бахъуыды кодтон, Гӕмсырсӕй дзырдта. Нӕ равдыст фыдӕлты уӕзӕгмӕйӕн ӕрмӕг ӕмбырд кӕнгӕйӕ, мах фыццаг хатт ӕрбацыдыстӕм Хохы Дзуары хъӕумӕ 20 азы размӕ, 2002 азы. Уӕд базонгӕ стӕм хъӕуы хистӕртӕ Дзанаты бадинаг Куыдзиаты Асӕхмӕт ӕмӕ Цопанаты Таймуразимӕ. Бирӕ цымыдисаг таурӕгътӕ ӕмӕ рагон хабӕрттӕ фехъуыстам мах уыдонӕй. Олой Тыбау хох, Олой Хъӕриу хох, уым зӕдтӕй Хъӕриу тӕрхоны дон у, зӕгъгӕ, загътой зӕдты тӕрхонтӕ. Уырдыгӕй ратахт ӕмӕ дзы уый дзуармӕ ныттахт, уый федтам. Уӕлӕ уырдыгӕй раздӕр афтӕ рухс кӕны мӕйдар ӕхсӕв, рухс кӕны ӕмӕ ну уыдаид лӕджы йас, фӕлӕ разӕй лӕджы сӕры хуызӕн, фӕлӕ иууылдӕр уыд боцъо, хъуын. Ӕмӕ йӕ уыдон дӕр зынынц мӕнӕ куыд уа, мӕнӕ ацы блоктӕ куыд уой, афтӕ зындысты. Ӕмӕ йӕм кастыстӕм иу дӕс ӕмӕ ссӕдз лӕгӕй уӕртӕ рудничы гаражӕй. Уый уыди 68 азы. Ӕмӕ рацыди Тыбауы хохӕй ӕмӕ Дзӕуджыдзуармӕ ныццыди, ныттахт рухсгӕнгӕ. Ӕмӕ уым ахуыссыд. Дзуар тӕхы иу тӕрхондонӕй иннӕ ранмӕ, ӕмӕ уыдонмӕ дӕр цыдӕр уынаффӕтӕй махмӕ куыд и зӕххыл, уыдонмӕ та ноджыдӕр диссагдӕр уынаффӕтӕй. Аздзуне чи скодта, ам куыдтӕ сты, ам цытӕ сты, иу дӕр сӕ нӕ зоны. Иу нӕ фыдыфыд, йӕ уый фыста хызта мӕн ацы зылд, мӕн ацы ран, нӕ фыдыфыд. Ӕмӕ фос чи сты, уыдон тӕрсын райдыдтой, фос рӕстмӕ нал кодтой, ӕмӕ йын афтӕ зӕгъынц, ацу ма Гуццатӕм, ӕмӕ Гуццаты бафӕрс, Хадзымӕты фыды, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ фыды фыд ацыди уырдӕм ӕй бафарста ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Цӕуылнӕ мӕм раздӕр цыдтӕ дӕ хос ам куы и, зӕгъгӕ, цом. Ме скодта дзуары бынмӕ. Ме дзуары бынмӕ скодта ӕмӕ йын райста сыджыт, сыджыты хуылфы ма цы уыди, табу йӕхицӕн ницы зон, ӕмӕ йын скодта чиныг, гыццыл чиныг. Чиныг скодта сӕракӕй. Ахӕсс ӕй мӕ дӕ фосӕй адджындӕр чи у, фылдӕр кӕй уарзыс, ацы сӕракӕй чиныгӕн дӕхӕдӕг сӕракӕй гӕрзӕй боскӕ ӕмӕ йӕ ӕфцӕгыл бафтау, зӕгъгӕ, загъта. Йемӕ цингӕнгӕ ӕрцыдис ӕмӕ куыд бафӕдзӕхста, афтӕ бакодта. Ӕмӕ фос ӕрсабыр сты, фос дзӕбӕх сты, цӕуын мӕлгӕ дӕр нал, тӕрсгӕ дӕр нал. Иу цасдӕр рӕстӕг куы рацыдис, уӕд кӕсы ӕмӕ чиныг уым нал, фысыл чиныг нал. О, мӕнӕ диссаг, зӕгъгӕ, цы фӕци мӕ чиныг? Йемӕ зӕронд лӕг катай кодта, катай кодта, уӕдӕ чиныг цы фӕци, зӕгъгӕ. Йемӕ нал уӕндыдис Гуццаты дзуары лӕгмӕ ныццӕуынмӕ, фӕлӕ йын ам загътой, ацу, ныццу та, зӕгъгӕ, загътой, ныццу. Ӕмӕ нӕ фыды фыд уырдӕм ныццыди уӕд, ӕмӕ дзуары лӕджы фӕрсы. Йемӕ, дам, дӕм уӕндгӕ дӕр нӕ кӕны, зӕгъгӕ, загъта, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ мӕ афтӕ. Уомӕ сом та дзуармӕ, табу йӕхицӕн Гуцца дзуармӕ ссыдысты. Ӕмӕ чиныг райста ӕмӕ йын афтӕ ай дӕ гӕрз нӕу, ай дӕ чиныг нӕу. Мӕнӕ, дам, мӕхи чиныг, мӕнӕ, дам, мӕ гӕрзӕгӕр загъта. Йемӕ йын афтӕ зӕгъы, ау, мӕ, дам, куыд, куыд? Фыййау чи уыди, дӕхи бӕсты дӕ фосимӕ чи уыдис? Ӕмӕ, дам, дӕлӕ афтӕ кӕмӕйдӕр загъта хой. Ӕмӕ, дам, фос куы рауырды кодтой, сӕм ӕвзӕр дзыхӕй дзырдта. Ӕвзӕр дзыхӕй дзырдта, ӕнӕхъуаджы ныхӕстӕ, чъизи ныхӕстӕ кодта. Чиныг кӕй уыди, уый йӕ систа ӕмӕ йӕ рхаста фӕстӕмӕ нӕм сӕвӕрдта. Ӕргом дзуар нӕу? Ӕвӕдза, цас тӕмӕссаг хабӕрттӕн уыдысты ӕвдисӕн хӕхбӕсты цӕрӕг ирон адӕм. Уӕларвон тыхтӕ дӕр сӕм раздӕр уымӕн ӕргомдӕр цыдысты, ӕмӕ адӕм тынг зӕрдиагӕй куывтой, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ лӕггад кодтой Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтӕн. Уыцы диссаджы миниуӕг Дзуарыхъӕуы цӕрджытӕ фыдӕй-фыртмӕ фӕдзӕхсгӕ бахъахъхъӕдтой суанг мах дуджы онг. Уымӕн абон мах дӕр стӕм ӕвдисӕн. Хъӕуы ис уӕздан хистӕртӕ, ӕгъдауджын фӕсивӕд. Сылгоймагӕй-нӕлгоймагӕй уыдон зӕрдиагӕй хӕст кӕнынц ирон ӕгъдӕуттӕ, бӕрӕг кӕнынц рагон бӕрӕгбӕттӕ. Хъӕуы кувӕндӕттӕ бирӕ сты налварс. Мӕ ӕвӕццӕн уый тыххӕй схуыдтой Дзуарыхъӕу. Алы мыггагӕн дӕр дзы йӕхицӕн ис найфат кувӕн бынат. Уацилаты-иу найфатмӕ ацыдысты иууылдӕр, мӕ куы рыздӕхтысты уырдыгӕй, уӕд-иу сылгоймӕгтӕ ссыдысты, ӕрыгон сылгоймӕгтӕ ссыдысты чындзытӕ, чызджытӕ, мӕ-иу сӕхи кувӕндӕттӕм, чызджытӕ алкӕмӕн дӕр уыди йӕхицӕн кувӕн бынат мыггагӕн, мӕ-иу ссыдысты, мӕ-иу бакуывтой уыдон дӕр. Ӕмӕ-иу чъириаг ӕхсӕн, о, лӕуӕле хъӕды дӕллаг фарси. Уырдӕм та цыдысты сылгоймӕгтӕ схастой ӕрифтӕгтӕ, мӕнӕу, зад-иу бафтыдтой, ныхсадтой уым суадонмӕ, бахус кодтой мӕ дзы Уациллатӕн бӕгӕны скодтой. Ӕмӕ Уацилладӕн бӕгӕны скодтой, фӕстӕ уыцы сычъинагӕй куывтой Уацилламӕ дӕр, алцӕмӕ дӕр уыцы хабӕрттӕ кодтой ам. Ернауи та ӕртӕ уӕлӕсхы мах ӕй хонӕм уӕлӕсхы Уацилла, фӕлӕ ис ма Уӕлладжыры комы ахӕм кувӕндон. Мӕ иуӕн дӕр уыцы ӕгъдау кӕнынц, йӕ алыварс фӕкафынц, зилдух фӕкӕнынц, сылгоймӕгтӕ кӕрӕдзи къухтыл ныххӕцынц, афтӕ зил. Мӕ цалмӕ фӕндаг нӕ сарӕзтой, уым. Уӕдмӕ иу махуыдтӕ дӕр афтӕ кодтой сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр сӕ иу нӕлгоймаг нӕ уыди. Мӕ ӕвӕццӕ мӕ авд мыггаг дзы цард иом уӕлӕсхы. Мӕ афтӕ схуыдтой авд Уацилай. Лӕуи та йӕ хонынц чызджыты кувӕндон. Мӕ хъуыды кӕнынмӕ иу зылдысты йӕ албас рахизыстӕм, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ зылдысты. Сахат куы цӕуы, уый дӕр афтӕ зылдысты, афтӕ здӕм. Мӕ ӕртӕ зылд ӕркодтой, азардысты, истод-иу ӕрбардтой сӕ хуымилӕгтӕ, ӕртӕ дзыхӕттӕ, гуылтӕ ӕмӕ дзыкка мӕ бӕгӕны. Ерма сын-иу кӕд мысайнаг ӕрӕмбырд и, уӕд дзы кусарт дӕр акӕнын кодтой. Иу дыууӕ лӕппуйы бахуыдтой ӕмӕ кусарт чи акодтаид, бас сын сцӕттӕ кодтой ӕмӕ уыдон сылгоймӕгты бар ныууагътой ӕмӕ сӕ куыст кодтой уыдон дӕр дарддӕр. Реком дӕр иу хъӕуы зӕд. Бон куы вӕййы хорбон, уӕд уым фӕкувӕм. Стод мӕнӕ атынӕг ӕрхос цалмӕ райдайӕм кӕрдын, уӕд цыргъаг истой. Ныр кӕцыхӕтимӕ распас кӕнынц, фӕлӕ цалмӕ цыргъаг нӕ райстой, уӕд мӕ гом скодтой. Атынӕджы бон-иу бакуывтой ӕрдӕм мӕнӕ айфыццаг скодтам. Ӕмӕ алчидӕр бавнӕлдта, кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ бавнӕлдта. Угӕрдӕнтӕм сӕ куыст кӕнынц. Уӕдӕ нӕм чызг чындзы куы цӕуа, уӕддӕр ӕй уырдӕм бахонынц, ме бафӕдзӕхсынц, афӕндарастӕй кӕнынц. Лӕппу райгуырди, уӕддӕр кӕхцгӕнӕнтӕ йын, йӕ кӕхцгӕнӕнтӕ номвӕрӕг цы нывонд ӕрбакӕны, уымӕн йӕ царм схӕссынц ӕмӕ йыл сывӕллон ратул-батул фӕкӕнынц. Ӕмӕ йын бакувынц, уый дӕн иннӕ хабар. Йӕ армимӕ дӕр фсадмӕ дӕр фӕкӕнынц лӕппуйы, уӕддӕр уым схӕссынц нывондӕй дӕр ӕртӕдзыхоны мӕ йын бакувынц. Хохы дзуары хъӕумӕ мах куыстам 2008 азы дӕр. Истам дзы документалон киноныв «Осетинские праздники. Хранители древних знаний». Уӕд Дзуарыхъӕу ӕмӕ Ольгинскӕйы цӕрджыты руаджы нын бантыст равдисын рагон ирон бӕрӕгбӕтты мидис ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Уыдон архайдтой ӕрвылаз кӕй фӕкӕнынц, абон онг уыцы бӕрӕгбӕтты хоры бон, къутугӕнӕн ӕмӕ рӕстӕйы бӕрӕгбоны. Иутӕ числомӕ гӕсгӕ нымайынц. Мах та сӕ бон, къуыри, мӕй сӕ астӕу куыд цӕуынц, афтӕ сӕ нымайӕм. Ног азӕй райдайы, цӕмӕй уырдыгӕй цӕуынц, афтӕ нымайгӕ. Кӕм дыууӕ къуырийы вӕййы, кӕм ӕртӕ къуырийы, кӕм мӕй. Афтӕмӕй сӕ нымайгӕ-нымайгӕ алы бӕрӕгбон дӕр йӕхи, йӕхи йедӕн кӕны. Мӕ иу афтӕ загътой, зӕдтӕ, дам, иу хатт ӕрцӕуынц йӕхи кувӕн бонмӕ. Ӕз ӕй афтӕ фехъуыстон, мӕ афтӕмӕй зонын. Иумӕйаг куывд нын вӕййы мӕнӕ Рекомы йӕхи кувӕн бон. Рӕстӕ, хоры бон, ногбонтӕ дӕр кӕнӕм, тутыртӕ дӕр кӕнынц, куадзӕн дӕр кӕнӕм, утугӕнӕн дӕр. Уымӕ дын куы зӕгъын, ног азы цӕуы ӕмӕ ног азӕй сӕ райдайӕм нымайын. Ӕмӕ гъеуӕд ног азы вӕййынц дзиглӕйтты ӕхсӕв вӕййы, иутӕ йӕ хонынц бынӕтты. Бынатмӕ дзиглӕйттӕ иумӕ мачи иу кӕнӕд, уымӕн ӕмӕ уыдон сты хицӕн. Бынат хицауӕн у ӕндӕр куывд, уыдонӕн та у ӕндӕр куывд. Ома сӕ сӕ номӕй нӕ фӕдзурынц. Мӕ сын скӕрынц, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ мӕ сын сӕ ном ссарынц, стӕй ӕдде арт скӕнынц. Ӕмӕ арт та куы бакӕнай, уӕд йӕ разы нӕ лӕууынц. Фӕлӕ фӕзӕгъынц, йӕ чи бакӕной, фӕндаггон адӕм стут мӕ хиахъарм кӕнон мӕнӕ уарты раз. Мӕ сын йӕ ныууадз мӕ бацу дӕ куыстгӕ. Мӕ сын сӕ ном ссар, ӕрмӕстдӕр дзы Хуыцауы ном ма ссар, Уастырджийы тетты кой дзы нӕ хъӕуы, сӕхи кой ӕрмӕстдӕр. Фӕзӕгъӕм, мӕнӕ бӕркад хӕсджытӕ стут, мӕн бӕркад ӕрбахӕссут, рӕсугъд амонд нын раттут. Ӕвзӕр ми нын ма ныууадзут, нӕ кӕстӕртӕ дзӕбӕх куыд уой, нӕхӕдӕг дӕр арфӕйаг куыд уой. Мӕнӕ уын цы скодтам, уымӕй та саходут ӕмӕ афӕндараст ут. Мӕ сын вӕййы, чи карк аргӕвды, чи гогыз аргӕвды, кӕмӕ цы иуӕй скӕны. Бынаты хицауӕн та йе рдӕм фысфос куы ана, уӕд мӕнӕ уалдзӕджы мӕй мӕймӕ нӕ, фӕлӕ уымӕй размӕ алардтӕ вӕййынц. Ӕмӕ йӕ ралардты разӕй та вӕййынц бынаты хицауы кувӕн бынат. Ӕмӕ уӕд уӕрджытӕй аргӕвдӕй хъуамӕ сӕ сӕрӕй уыдонӕн бынат хицауӕн. Мӕ дзы ӕрмӕстдӕр бинонтӕ хъуамӕ бахӕрой, ӕндӕр дзы ӕддагон дӕр ма бахӕра, иуӕн дӕр дзы дӕттӕн нӕй. Ардтӕ та сты мӕнӕ ам уӕле, мӕнӕ ам уӕле уым дӕр вӕййынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ. Майордӕм дӕр ссӕуынц, уый та вӕййы апрелы фӕстаг къуырисӕры. Йой хӕлӕрттӕ сты уӕлӕсхӕрд Уацилламӕ, цӕуынц иууылдӕр хъӕу. Дӕллагхъӕуӕй дӕр цыдысты, ныр дӕллагхъӕуӕй дӕр ма чи цӕрӕг дзы дӕлӕстӕм адӕймаг ма дзы. Уыдон фӕистой барзхъӕууӕттӕ. В общем, уӕлӕсхӕй цы адӕм азди, мыггӕгтӕ, уыдон йӕм цыдысты. Уыдон куывтой, йе рдӕрӕм цӕуынц, ме рдӕр кувынц. Цыппӕрӕм ӕхсӕвы та вӕййы ногбонтӕ. Уӕд арт скӕнынц, сывӕллӕттӕ алыварс кафынц, зарынц. Алчидӕр куыд рӕсугъддӕр уа, йӕ ног бон афтӕ скӕны. Ӕртхурон та уӕд цыппӕрӕмы скӕнынц бонӕй. Мӕ бинонтӕ цал сты, уал хаттӕй адих кӕнынц. Мӕ алчидӕр хъуамӕ йӕ хай бахӕра. Мӕ дзы вӕййы афтӕ мӕ дзы чи сомы ӕвӕры, чи дзы къухдарын, мӕ кӕм ӕрхауа, уый уымӕ мӕ хуыздӕр ӕрхаудта, зӕгъгӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Йӕ уый фӕстӕ цӕуынц тутыртӕ, ма дзы ноджыдӕр доныскъӕфӕнтӕ, куадзӕнтӕ. Куыд ӕмбӕлы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, афтӕ сӕ мах кӕнӕм ӕртӕккӕ уал. Ивгъуыд дзы ницы и. Ацы хъӕуы ма абон дӕр цы цӕрджытӕ ис, уыдон архайынц дарддӕр хӕссын сӕ фыдӕлтӕй, сӕ хистӕртӕй цы фарн ӕмӕ ӕгъдау рыййӕфтой, уыдон. Бирӕ амӕй-ай аивдӕр ӕмӕ арф мидисджындӕр ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ цӕрынц Хохы дзуары хъӕуы цӕрджытӕ абон дӕр. Ӕз кӕй ӕрыййӕфтон, ам уыдон уыдысты Бӕрӕзгады Гӕмсыр, Цопанты Угъалыхъ, Богъаты Созырыхъо, Куыдзиаты Зимур, мой дӕр Гӕджынаты Уырысби. Уыдон дзы ӕрыййӕфтон. Мӕ Гӕмсыр хӕстон лӕг уыди, цӕф лӕг уыди, Угъалыхъ дӕр уыди хӕстон лӕг, мӕ фыд дӕр уыди хӕстон лӕг. Сылгоймӕгтӕй дӕр Адес, Оликка, Бӕрӕзгаты Абиат, Солпанаты Угъалыхъы мад. Се ӕгъдау кодтой, ирон ӕгъдӕуттӕ цы уыди, уыдон арӕзтой. Уӕлдай митӕ сӕм нӕ уыди, цот хӕссыны куыст кодтой, зӕххы куыст кодтой, хосы куыст кодтой. Ӕз-иу нӕ зоны, ам хъӕуы мидӕг хылгӕнгӕ искӕй бафхӕрдта, искӕмӕн ӕвзӕр ми бакодта. Ӕз ӕй ӕрыййӕфтон, ныр мӕнӕ агрегаттӕй кӕрдынц, фӕлӕ уӕд раздӕр карстой зиуы. Мӕ разы сӕ хъӕуы иууылдӕр мӕ иу кӕронӕй райдыдтой уӕртӕ уырдыгӕй уыгӕрдӕн мӕ афтӕ агӕпп ластой, фӕлӕ уыгӕрдӕнтӕ-иу ныккарстой. Мӕ уый фӕстӕ карст фесты, уӕд-иу алчидӕр йе ссивинаг бассывта, бафснайдта. Йӕ риу йед кӕмӕн нӕ уыди кусӕн дзаума, бӕх, йӕ галтӕ. Уымӕн-иу иннӕ йе схагӕн радта, мӕн бакусдӕр дӕ фӕллой бафснай. Стӕй бирӕ ахӕм рӕстӕг уыди, мӕ хӕхбӕсты бауырнӕд, адӕм тынгдӕр уымӕй ныццагъдысты ацы уӕззау куыстӕй, хосгӕрстӕй. Ахъуыды ма кӕн, ӕнӕхъӕн дыууӕ мӕйы хъуамӕ цӕвӕг де ккойы ма рахиза, дӕ къухӕй халамӕрзӕнмӕ сагоймӕ рацӕуа. Хъӕдсӕр уал, уӕлбазар духсӕ куы зыны. Донбынӕй уыди тъӕпӕнтӕ, мемӕ хуыдтам къӕйджынтӕ. Мӕ галтӕ иом хуым кодтой нӕ фыдӕлтӕ, мӕ мах дӕр иом уыдысты. Рабад бады кӕнынмӕ сӕ не вдӕлди. Уыди мӕнӕ Хуыцаубон бон-иу куы рцыди сӕ фӕллад уадзын бон, уӕд мӕнӕ ам хъӕуы астӕу дӕлӕ уым тъӕпӕн уыди. Мӕ-иу ам ӕрӕмбырд сты чызгӕй лӕппуйӕ ӕмӕ-иу кафын байдыдтой, дӕуӕй хуыздӕр ракафон, зӕгъгӕ, сӕрӕг-иу сӕ сӕр сбадти. Мӕ дзы уӕд фӕсивӕд уыди. Иумӕйаг кусинаг исты куы уыди, уӕд-иу загътой, мӕнӕ уыцы боны уыцы лӕгӕн баххуыс кӕнын хъӕуы. Ын баххуыс кодтой. Загътой, мӕнӕ уыцы ранмӕ сугыл ласын хъӕуы уыцы лӕгӕн, йӕ йын афтӕ бакӕнын хъӕуы, йӕ йын исты скӕнын хъӕуы. Ма алчидӕр архайдта. Уыдис дзы ахӕмтӕ дӕр дзы уыди, сидзӕргӕс устӕттӕ дӕр дзы уыди, ӕмӕ кӕмӕн хос карстой, кӕмӕн суг ластой, в афтӕ иумӕйаг. Стӕй уыди колхоз, Куырттатӕн, зӕгъгӕ, Куырттаты комы колхоз. Йӕ фаллаг приходӕн та уыди хицӕн колхоз. Мадонӕн махуӕттӕн сӕ хуымты мӕнӕу хуыздӕр зад, хъӕбӕр хор, хъӕдур, хохаг хъӕдур. В общем, хӕхбӕсты цы зади, Мӕ фаллӕгтӕн дӕ картоф хуыздӕр зади. Мӕ цӕмӕй сӕ пълӕнттӕ сӕххӕст кӕнын, уый тыххӕй баныхас кодтой ме. кӕрӕдзи алӕгъз кодтой. Ам хорз сылгоймӕгтӕ уыди, хистӕртӕ, фӕлӕ бӕрӕзгӕтӕ, де сбӕлӕ нӕхи Райкӕ, дӕлӕ Кошерхан, дӕлӕ Уӕлгӕ, Чъерджиаты, Олычкӕ, Чъерджиаты, уыдон дысты иууылдӕр хорз сылгоймӕгтӕ. Кӕрдзын лӕвӕрдтой, уазӕджы ӕгъдау лӕвӕрдтой. Алы хорз хабӕрттӕ кодтой, сӕ хӕдзар хорз куыстытӕ кодтой, алцыдӕр рӕсугъд, тынг рӕсугъд. Лӕггад кодтой хъӕубӕсты мидӕг, гом цард кодтой, ӕгом уӕд адӕм. Бирӕ уарзтой кӕрӕдзи. Ирыстоны чи райгуырд, йӕ ӕрдхӕрӕны фарнӕй хайджын чи у, Ирӕн йӕхи хъӕбулыл чи нымайы, уый никуы ферох кӕндзӕн йӕ фыдӕлты уӕзӕг. Уый кӕддӕриддӕр нымайдзӕн йӕхи хӕсджынӕй Ирыстоны раз ӕмӕ йын цӕрӕнбонты архайдзӕн йӕ кадыл кад ӕфтауын. Уымӕн ӕмӕ царды ис иу хуымӕтӕг, фӕлӕ стыр вазыгджын хъуыддаг. Ирон лӕг кӕмдӕриддӕр хъуамӕ цӕра ӕмӕ фыдӕбон кӕна сыгъдӕг зӕрдӕ ӕмӕ сыгъдӕг цӕсгомӕй, йӕ зӕрдыл уӕздан, намысджын ӕмӕ ӕхсарджын хистӕртӕ даргӕйӕ, уыдонау райгуырӕн зӕххыл ӕнувыд уӕвгӕйӕ. Йӕ уӕхӕдӕг ӕй уынут, сабыр бынат у, уӕлдай цӕуӕг дзы нӕй. Кӕд ӕмӕ афтӕ исчи ӕрбацӕуа уазӕгуаты, уӕд ыл бацин кӕнӕм, бауазӕг ӕй кӕнӕм. Нӕ фӕндӕгтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕу, уӕхӕдӕг ӕй федтат. Йе рмад ын афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ хъӕуыхицауы цӕст нӕм нӕ дӕрзӕг. Рӕстӕгӕй горӕт дӕр мын и квартирӕ. Кӕд дзы вӕййыс квартирӕ дзы вӕййы. Нӕ мӕ хъӕуы. Нӕ йӕ уарзын, горӕт вообще дӕр нӕ уарзын. Ацӕуын мӕ фӕстӕмӕ лидзгӕ. Мӕнӕ цы фӕхъӕуы, афтӕ мӕнӕ сӕкӕры ссад ӕндӕр, ӕндӕр махыл хӕнгӕ ницы кӕнӕм. Что мӕнӕ уӕлӕуи дарыс. Куыд нӕ зӕгъын, картоф садзӕм нӕхӕдӕг. Дыргъ бӕлӕстӕ зи. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ хъӕу. Адӕймаг кӕм равзӕры, уый йӕ райгуырӕн бӕстӕ у. Мӕм адджындӕр кӕсы, цыфӕнды зын ран куы уа, цыфӕнды зын ран. И уӕддӕр ӕм хорз кӕсы уым. Ирыстоны алы ком, алы хӕххон хъӕу дӕр махӕн хъуамӕ уой табуйаг. Уыдон сты ирон адӕмы ӕппӕты ӕвӕджиау хӕзнатӕ. Ирон ӕгъдау ӕмӕ фыдӕлты фарн ӕвӕрд кӕм сты, ӕмӕ ма абон дӕр дзуарджын бӕстӕ зӕдты бадӕн кӕй хонӕм, уыцы зынаргъ бынӕттӕ. Нӕ табуйаг хӕхбӕсты ӕгӕрон фарн. Махӕн у нӕ нацийы иугӕнӕг тых. Нӕ удыхъӕд нын сыгъдӕггӕнӕг фӕрӕз. Ныфсы базыртӕ ныл садзӕг. Хорздзинадмӕ нӕ разӕнгардгӕнӕг ӕмӕ нын ӕвидийгӕ хъару дӕттӕг.